Mi por bisa bo te ku awe nos por bisa ku lokual tin riba mesa ta sigur ku sindikato sa ku ta e 6 luna ku a wòrdu akordá, ke men di te ku yüni 2023. Tambe nos komo sindikato tin e plan sosial den nos poder pa analisá esaki, pa asina por yega na akuerdo pa ku e dunadó di trabou, pa asina den e social plan nos por delineá kiko ta nos pensamentunan i kiko ta pensamentu di dunadó di trabou. Nos sa si ku den e dianan aki tin hopi hopi bai bin ku kartanan, ku mailnan di parti di BHM i parti tambe di direktor di Bonlab pa ku ZJCN, ke men di den dianan aki tin diferente kontaktonan ta wòrdu hasí pa wak toch kon ta bai sigui ku Bonlab pa den aña 2023, pero esei ta nan tarea. Nos tarea ta e tarea di representadó, representante di trahadó, i nos ta wak pa nos trahadónan toch, pa nos no sa kiko ta bai pasa despues di yüni 2023, pero un kos si, nos tin e plan B, i e plan B pa nos ta e plan sosial, i na momento ku tin ku usa esaki pa nos usa, nos lo spera di no mester usa, pero ya, nos mester prepará. I e preparashon ku nos tin aki ta plan sosial pa ku trahadónan aki pa toch nan por sali mihó for di e situashon aki.